Want to be long, and I'm sorry if it's too long anyway. You know, French politicians have some difficulties to speak very shortly, unfortunately, for you. But I'm very happy, dearest veteran, to be here with you today. C'est avec émotion que nous exprimons ici, devant ce monument bientôt inauguré, notre gratitude, notre reconnaissance à nos chers vétérans, à tous nos héros. Car la guerre n'est jamais désincarnée. Elle est faite avec la chair des hommes et des femmes, des militaires, mais aussi par conséquent, hélas, des civils. Elle n'est pas seulement stratégie de précision militaire, stratégie élaborée par les états-majors et validée par le pouvoir politique. Elle est également l'incarnation d'hommes et de femmes. It is with great emotion that we express our thanks and recognition to our dear veterans, our heroes. War is never abstract. It is made with the flesh and blood of men and women, military and, alas, inevitably civilians. For war is not just precise military strategy planned by chiefs of staff and validated by political authorities. It is about the lives of men and women. Vous veniez de nombreux pays alliés, mais en particulier ici à Sainte-Mère-Église des États-Unis. Avec vous, a soufflé le vent de la liberté. Je ne peux m'empêcher d'y penser souvent, avec un sentiment si particulier qui m'étreint à chaque cérémonie, à chaque fois que retentissent les hymnes, à chaque regard croisé de vétérans, à chaque poignée de main échangée, à chaque rencontre avec vous. On June the 6th, in 1944, they came from Canada, European countries, and above all, the United States of America and Great Britain. With them, with you, the wind of liberty blew. Often I cannot help thinking about it, as I am overwhelmed by every ceremony, by every hymn, by every eye contact made with a veteran, each handshake and each meeting with them, with you. N'occultons pas certaines difficultés d'alors, les sentiments où se mêlaient parfois pleurs et joie dans les jours qui vont suivre le D-Day, tant les bombardements ont été intensifs, ailleurs qu'à Sainte-Mère, mais aussi dans les environs, Saint-Lô, capitale des ruines, Caen, Aulnay-sur-Odon, Falaise, autant de noms de villes martyrs. Les victimes civiles se comptent aussi par milliers. Je pense du reste ici à une de mes arrière-grand-mères, Jeanne Chappé, du village de Fauville, première victime civile de Sainte-Mère-Église. Je pense aussi à mes grands-parents dont la maison est à 50 mètres d'ici, un grand-père qui a fondé l'association des vétérans américains aux côtés de Simone Renaud, dont je voudrais saluer l'action, la famille et la descendance qui a su reprendre le flambeau de tous côtés. Let us not pretend that those times were not difficult. That joy was not tinged with tears in the days that were to follow D-Day. When the bombings were intense, Saint-Lô, Caen, Aulnay-sur-Odon, Falaise, so many towns suffering thousands of civilian victims. One of my great-grandmothers, Jean Chappé, from the village of Fauville, was the very first civilian victim in Sainte-Mère-Église. My thoughts are also with my maternal grandparents who live here in the Rue Général de Gaulle, and my paternal grandfather, who was a founder and vice president of the AVA. Bien sûr, des cités, des mairies, des écoles, des milliers d'habitations ont été rasées. Mais je préfère retenir aujourd'hui toutes ces mains tendues pour applaudir les libérateurs, les premiers chewing-gums,
les premières notes de jazz, les premières Lucky Strike, ces sourires, ces embrassades et le drapeau français, celui des couleurs de la République revenue qui flottait grâce à vous, à nouveau fièrement. Tous les témoins se souviennent de ces heures parfois sombres et pourtant si rayonnantes. Cities, town halls, schools were all destroyed. Thousands of houses and farms flattened. Even so, thousands of hands applauded our liberators. The first chewing gum, the first notes of jazz music, the first lucky strikes. These smiles, these embraces, and the French flag, which once again flew proudly. All these witnesses who remember these sometimes dark, sometimes radiant hours. Aujourd'hui, avec vous, nous voulons mettre en avant ces leçons de courage, de sacrifice, d'abnégation. Et c'est pourquoi nous vivons avec autant d'intensité les cérémonies du 6 juin et l'inauguration de ce beau monument que nous dévoilerons dans quelques minutes. It is all of this that we wish to bring to the forefront with you today, so we can learn and remember the lessons of courage and sacrifice. This is why we experience the ceremonies of the 6th of June with such intensity. Vous aviez 20 ans, le plus souvent vous ne connaissiez rien de nos côtes, parfois rien de notre pays. Ils ont donné, vous avez donné votre jeunesse, le meilleur de vous-même, allant souvent jusqu'au sacrifice suprême. Votre sang, le sang de ces parachutistes, le sang de ces militaires, de ces soldats, de ces jeunes, est à jamais mêlé à notre terre normande, au sens physique du terme. Mélangé, oui, à la terre normande, c'est ce sang versé qui l'a enrichi. Et de cette terre qu'ont germé la liberté et la démocratie retrouvée. Il importe de poursuivre les récoltes, de semer régulièrement, mais cette fois de façon symbolique. C'est le sens de nos commémorations, de ces cérémonies qui nous unissent aujourd'hui. 20 years ago, you were only 20 and knew nothing of our coasts and nothing of our country. You and they gave your youth, often ending in the supreme sacrifice. Their blood is forever mixed with our Normandy soil in the most literal sense of that expression. Their blood has been mixed with our soil and has enriched it, and from this liberty has grown and democracy has been re-established. We must continue to maintain and tend what has been sown in that soil. This is the true meaning of these commemorations. As a conclusion, at least. En conclusion, pour conclure, redisons avec force que cette paix, cette liberté si durement acquise sont un bien commun de l'humanité, un bien qui ne connaît pas des frontières, mais un bien pourtant si fragile. Soyons donc des veilleurs, chacun à notre place, et réjouissons-nous de voir que les ennemis d'hier sont désormais unis, que la France et l'Allemagne sont des amis, et que les corps mêlés dans la terre normande sont pour toujours le terreau de la paix et de la liberté. Alors que vive cette Europe réconciliée, réunie, gage de paix et de confiance retrouvée, une Europe définitivement tournée vers l'avenir, et que vive à jamais le sacrifice de ceux qui nous ont libérés. Que vive à jamais, chers vétérans, cet esprit de liberté et de paix que vous avez su chèrement transmettre. God bless you, dearest veteran. God bless America. Thank you.